sango mini kok thai rom bai chini program batang jeng sarai relaisinai puilawa chini program batang puilawa tangnai church inauguration church lakuthar khulok mani bani yagola tangnai hamari romani bani ola barokma katharin nai abati heke barokma katharni bisingo jini 12 jona rutukrai kami balak khobor din Church, RUTUKRAI, Atambakia, Bongshi, Tingoria, and all the other, especially from our center. St.Francis di Sale Church ni RUTUKRAI parani, rong phaimek ni rong parani pun jotono jangsong. Happy Easter to all of you, and also a big jivai to all of you. I'm really happy to come over here, especially to inaugurate and bless the St.Francis di Sales Church. Bari ke khat chawana no jotono chu baila so mami kero bari ke khatungi ma to na to thoye ngetre na to no chu batyo. I want to thank especially the leader of RUTUKRAI and our catechist and our parish pastor council and all the others who have helped to make this church in this way. Jotono chini catechist ngetre chini church ni leader ngetre ro church ni tangi bono na khune no brano bari ke khat chamu. So let us invoke the blessings of God as well as the blessings of our Saint Francis de Sales. Of joy and happiness for all of us that we are going to have the inauguration and blessing of our new church in RUTUKRAI. बस बारी का हम लोग मामू के चीनी बारी का हम मैं बहुत 400 तीन उद्बोधन खेल मैं ये बार के साल का हम लोग. So now let us have the inauguration and we will have the blessing of the church. आओ चो उद्बोधन खेलने बनो. जतो या फकराइ नै Gitabok sen Alpha Latay pola katarni monggoi kak changma o no katal tay o nukungo ex tong nai rock by tong tong nini pola by bo tong tong by sija kathama kaham thangna hunei phaimani kami ganawo borok sok phaika jisu afuro teibo hakchalo thangna naima haike phunukha tamukhe borok ni kanawo tong jadi borok noko tong huro borok ni kate tai undi no Supra Jesus Kristo ni kay rog mo, tay kay to ni hamjak mo, tay wala karang lay mo, narog ba itong to.
bain si bayo se chungbono snam saitre chungro busemet makyongo. I want to thank all of you, especially the leader of RUTUKRAI St. Francis Church and Catechist Secretary and all the other leaders. Ang barike khatsa maya fa Mani basing tay motawo kathal ke ya presiwi chungbai poito wo tansa ugnai katung kuja kajake chung borok no lamso nung motani tani ke basing tay nung tamo manna muchung pai playa langma Wungka kubui kaitorno sinimase te bo rohormani bini songdai sadala Jesu Kristo no sinimabo kutrino mechnai ni bubu kaitorni tani suri sanlaivano o subrai chini suri makna jadi ang nono lo norok no pulo bini panbai nung supung jak situm surima ketung tong lainai subrai Jesu Kristo ni munggoi amen. yak bosor kai thake Katolik motani poito raida te sumsok ya karna kachong mano saklaiti nung soitano yakar khade soitani joto samung homung sudano yakar bai khade Kristo motani poito mungrokno norotbo Chungbai baksa saklaika Teresa o poito mungbai no Katolik motawo baptisma sakramen no yajak sinai pedoi mude muchung ade ang musu bonde kong de tisa Teresa ang nono baptisma ruo afa selatei pola ketarni munggoi amen hade ang nono baptisma ruo afa selatei pola ketarni munggoi amen. Mark ang nono baptisma ruo afa selatei pola ketarni munggoi amen hade John ang nono baptisma ruo afa selatei pola ketarni munggoi Maria ang nono baptisma ruo afa selatei pola ketarni munggoi Amen. Margaret ang nono baptisma ruo afa selatei pola ketarni munggoi Paul ang nono baptisma ruo afa selatei pola ketarni munggoi Amen. Agnes ang nono baptisma ruo kong de tisa afa kong de selatei pola ketarni munggoi tisa kong ro de tisa Peter ang nono baptisma ruo afa selatei pola ketarni munggoi Amen. Francis ang nono baptisma ruo afa selatei pola ketarni munggoi Amen. Agnes ang nono baptisma ruo kong ro de afa selatei pola ketarni munggoi F.R.Lijeesh ang nono baptisma ruo afa selatei pola ketarni munggoi Joseph ang nono baptisma ruo afa selatei pola ketarni munggoi Te ketar te pola ketarni panbai keplai sakaitor ngarok na sumso kuplum langmani fiagoi langma ketalno ya farka aboni Yesu Kristo bai mol kusung kusung saktan saungkoi manatei chini surima songtari sa subrai Jisuni munggoi amen kaisa langma thong sakno nini pola ketalte ketar ke tongtong amen tongtong tabu Kristoni norok tabu Kristoni pohorbai chungsasa ungka pohorni besa haike tongkoi poito genang borok rokbai batsa Kristo kifil faimani
kairot mawo te janai te bakno muito klai jadi borokno nini chungsa sa pohoro lamsok jadi nini kairok ma chungno bor jadi ham sajak Changma kupulung angka nini hamari nizaru nini chuba mazaru tong thok mo lang mau man kha nini nai mani bag nini khairo mama no bahayang le logai kongai no bahayang le khulungai kongai o Jesu lamani buga senu o kaito hamar nai senu